Helo yna, siwmai, a chroeso i'r unfed bennod ar 10 yng nghyfres codi gweithdy Pedair Cainc. Ar yr arcian mae'n boeth yma heddiw. Gwelwch, sy'n un cwmwl yn yr awyr, felly dyna'r buddsoddiad gorau dwi wedi gwneud lenni, dydy'r het yma. Dydy ogia cringoch o feirionydd heb ei hadeiladu ar gyfer yr fath dywydd berig. Ond yn y bennod dweitha, Sioniais, byswn yn rhai rhyw restr i chi o'r holl offer dwi wedi bod i ddefnyddio wrth godi'r ffram bren yma. I drwydden nhw, fesul un i chi gael syniad rhag om bod chi eitha fyd awydd rhoi cynnig ar godi ffram bren neu gwaith tebyg. Dych chi'n mynd gorfod, buddsoddi rhan fwyaf o'r pethau yma, so chi'n gallu defnyddio just offer llaw ddymynwch. Ond gan fod y cloc yn tician yn fy nerbyn una, mae bob dydd dwi'n dreulio yn gweithio ar hwn yn fydd sy'n costio i'r busnes. Ond felly dwi wedi cael buddsoddi'n ambell i beiriant hefyd yn efo ryw, gwch chi weld nhw wan. Felly'r peth cyntaf, a'r peth pwysica sydd tu ôl clust bob sair berig ydy'r bensel goch yma. Ond un o'r ein dwi wedi bod yn ddefnyddio, dwi heb gael nergoeddi chwaith amdanynt, braidd yn feddal ar y win lly. Ond sbiwch ar un o'n de. Na ni, yw'ch chi brin gweld y marc yna o bren. Ond da chi'n gweld hwnna'n gwbl glir. A da chi'n gweithio rhyw ddarn o hir o bren 6 metr o hyd. Wel, da chi eisiau gallu spotio'ch marcian syth yn does. Symudwn ni draw, tapio mesur. Dwi wastad yn cario dwy efo fi pan dwi'n gweithio rhywbeth mawr. Gyna 5 metr, hwn di'r tap. Sy'n wastad yn fy mhoca di. A wedyn gyna 8 metr hefyd ar gyfer pan mae angen gweithio ar bren hirach yn bren 6 metr. A dwi wastad hefyd, dwi wrth y modd yn defnyddio'r hen meter rolls felly. Pan nhw'n andros o bethau handi, enwedig pan fo rhywun yn gwneud ryw uniad go fawr, uniad 2 droedfedd o hyd yn beth fel sydd wedi digwydd droion ar y joban yma hyd yn hyn. Neisio lawr, yma ni. Mae'r ein yn andros o bethau gwych. Maen nhw'n handi ar y naw, gwch chi ongl sgwar yn syth yn fanna, ond os welwch chi restr o'r sol gradd ar yr ochr, lle os da chi eisiau torri rhywbeth ar 45 gradd, o da chi eisiau troi hwn i fanna 30 gradd yn fanna, a maen nhw'n andros beth handi, gosodwch eich pensel yn fanna, a gwch chi dynnu llinell yn syth, maen nhw'n andros o bethau handi i'w cael. Dwi wastad yn cario rhyw ddwy y gynnau, un 12 modfadd a un sy'n 7 modfadd. Dyna'r gwaith mwy cywrain, gynnau gyfres o rhain hefyd, sgwario combination. Dwi wastad efo sawl un o'r rhain yn benna, achos os oes gen chi sawl mesuriad gwahanol ar gyfer gwahanol bethau ar y waith, mae'n handi wedyn lle gorau newid un o'r rhain a'i adjustio o hyd a trio cofio be oedd y mesuriad yna. Fel da chi jyst yn estyn yr un arall yn dydach a defnyddio hwnnw yn lle. Panels o bob un sair efo un yn dydi. Gyda'i sawl un o'r ein yn y fan. Dwi'n hoff iawn ar mec yma, Spear Jackson. Dyn nhw'n mynd ddrud iawn a maen nhw'n torri'n hyfryd iawn. Reit o, ni draw fan un wan. Felly'r peth nisa, yn cysgod, di cynion, hen gynion da, Irwin Marples, cynion, gwch chi set am ryw 70 pint, felly dyn nhw'n cystal ar hen rai Marples, achos mae'r cwmni o'n di symud i waith draw i China, a di'r dyr ddim cystal. Os welwch chi hen set mewn sel gist car nhw fath efo'r hen handlenni coch yma, prynwch nhw da chi, maen nhw'n cadw iawch y dda, a mae'r ein yn set derbyniol iawn i unrhyw un, fo ryw set arferol, dydd i ddydd, set safla, neu hefyd i rhywun sydd eisiau bwrw i prentisiaeth. Ond fe bydd yna gwmni sydd wedi arfer gwneud sigars Cuba yn penderfynu arall gyfeirio a dechrau gwneud cynion fel hyn y byddwn nhw'n ei gwneud, mae'n siŵr de. Dyma chi cynion fframio di'r ein, dyma cyn 2 fodfadd o led, a mae'n andros o hyd arno, a cyn arall wedyn sy'n fodfadd a hanner o led, a maen nhw rhyw just o dan 3 o hyd o lafn. Mae'n andros, pan ydych chi'n gwaldio'r pen, mae'n andros o lot egni a phwer yn cael ei trosglwyddo lawr i dorri fewn drwy'r rad y graen y bren.
A wrth gwrs reswm o'r llafn yn hir, wel efo pren mawr fel hyn, mae angen y llafn na sy'n gymaint yn hirach yn mwyn cyrraedd y man gorneli, fe byddech chi'n defnyddio eich cyn arferol. Wel dyna ni, dwi'n prin jyst yn cyrraedd dros hanner ffordd, wel dyna ddau ddim yna di. Wrth gwrs, os oes gen chi gyn mawr fel hyn, wel mae angen rhoi eithaf yn oc iddo. Ryny da chi angen ydy myrthwl dda. Myrthwl yma, myrthwl Thor gen o'r cwmni, myrthwl 3 pwys di hwn, a mae hon yn myrthwl 4 pwys. A os gwelwch chi, mae rhain yn wahanol i myrthwylion arferol, pen llidar sydd ar rhain. A mae yna sawl rheswm dros hynny. Yr rheswm hynna, pan da chi'n weldio top cyn efo un ar rhain, does na ddim gymaint o bounce back yn dod oddi ar y myrthwl felly. Felly mae'r holl igni wedyn yn trosglwyddo lawr drwy'r cyn mwyn torri drwy graen y bren. A mae bob tro da chi'n teimlo rhyw bounce yn ôl felly na nifyr, wel egni sydd wedi cael ei golli di hynny. Da chi ond yn mynd i gorfod defnyddio mwy egni felly i dorri'r uniad. A mae'r mwrthwl 4 yma, ddim defnyddio hon ar gyfer y cyn gymaint am fwy i weldio'r uniadau at ei gilydd ynghyd felly. Clampia, yna i ddwsina'r ein o amgylch y lle, mae'r ein andros o bethau defnyddiol. Os da chi'n gweithio ar y ben eich hunan, wel maen nhw'n cyfri fel ail bar o ddwylo i raddau dydyn. A wedyn efo'r clampio, mae'r rhain fframio pinio, podgers, rhain sy'n dal yr uniadau at ei gilydd. Un uniad, dewch i ddangos i chi. Dyma chi uniad sydd wedi cael ei ddal at ei gilydd, rhyw uniad dros drod ynt cyn wedyn fel chi'n taro'r peg dderw i fewn. Mae'r peg dderw'n barhaol, mae'r rhain, ydych chi llacio nhw yn ddigon hawdd yna, a mae'n sy'n meinhau tua'r pen yn benodol ar gyfer tynnu yr uniad at ei gilydd. Ges i gof lleol ddisa o Incus Iron i wneud rhain i mi, dwi wrth y modd efo nhw. Wan, o'n i draw, dyma beth nisas gyda i, y drill. Ond dros y drill, gyda i drill arall rhywle ar y safle yma. Ond yna'n digon o bwar yn hon, achos mae angen, os ydych chi'n defnyddio ogers, maint yma mae hon, beth i dda, 20mm mae'n siŵr ynddo. Mae'n angen digon o wmff wedyn i allu torri drwy'r pren. Ond os da ni'n symud mlaen, dwi wastad yn defnyddio bellach driliau heb wyfr felly. Yna jyst haws yn gorau baglu dros rhywbeth o hyd yn dydi. Ond os oes gen i ddrill, a gen i'n llif. Gen i un llif, y llif echan yma, efo llafn 184mm. Mae hon yn gordlys, sy'n golygu fe'n hawdd iawn i redag o un lle i llall amgylch y safle. A wedyn pan mae angen torri'r preniau fwy trwchus, dwi wedi buddsoddi yn hwn llafn 270mm. Mae rai rogia sy'n fframio yn gyson gyda'n lif sy'n 400mm. Ond gan mai siwr rai hwn fydd yr unig dro fydda i'n neud y math yma waith. Dwi'n hapus iawn efo hwn ar un y bryd. Mae'n gallu torri rhyw 4 modfadd mewn un cut. Felly os di'r prenia ma'n 8 modfadd, dwi'n torri unwaith, troi'r pren drosodd, torri ildro. Ond y pren yma sydd wedi bod yn torri'r uniadau mawr yma i mi. Mae'n lif eich da iawn, digon y bwar ynddi. A wedyn, yr peiriant gorau oll ydy'r bwystfil yma. Mortiser di hwn, chain mortiser. Fe welwch, dyma ni, fe welwch y gadwyn yn fan hyn. Ar hynny sy'n digwydd, da chi'n clampio. Dyna ni, da chi'n clampio'r mortisiwr yn ei le lle da chi eisiau torri, a dyma'r gadwyn yma wedyn yn chwrlio, troi a throi. Dyna ni, ymestyn maint y twll drwy ond i symud un handlan. Fedrwch chi symud lle mae'r llafn yn ôl drwy symud yr handlan yma. Mae'n wych o beiriant. Peiriant yma dwi'n bod ddefnyddio ar gyfer gosod yr holl mortises yma. So i'n cymryd am byth fe byddwn ni eisiau torri bob un a llaw. A mae hon wedi erbad andros o lot o waith i mi. Ges i fenthyg i, maen nhw ddrud iawn i brynu newydd, maen nhw rhyw 1,300 o bunnoedd, ond fe byddwch chi yn fframio'n gyson, maen nhw'n sicr yn ran angenrheidiol sy'n ni'n dweud o'r box tools.
So ie, dyna di'r offer sy'n gynna i. Dwi wedi adeiladau cyfres o rein i fyd. Maen nhw amgylch y safle, trishles. Maen nhw'n wedi bod yn bethau defnyddiol iawn pan ydych chi'n... Wel, da chi'n gweld, maen nhw'n codi'r pren oddi ar y ddeiar i chi, wel, arbad eich cefn yn wrth weithio. A maen nhw'n wych iawn. Ac hefyd, pan mae rhywun angen weldio uniadau mawr at ei gilydd, yr hynny da chi angen ydy gordd anferthol, gordd ffensio, gordd rwber ydy, felly dydy mae'n gadael gormod o hôl wedyn ar y pren. Ddola da chi eisiau defnyddio gordd pen metal ynde, a hwnnw fwy na lai yn, wel, ond i fyth gorffeniad yn bob darn o bren a welwch chi. Felly dyna ni, dwi'n adael fi ar hynna, fideo yma, mestyn yn gyflym iawn ynddo. Ond ia, mae yna ddigon o dwls i sôn amdanyn nhw. Mae rhai bethau yn ddrud iawn fel y mortisiwr, oedd y Sonia sy'n fil 300 o bunnoedd, y lli Makita rhyw 200 o bunnoedd. Sydd ddim mor ddrwg a hynny, geith hwnnw ddefnydd cyson yn y gweithdy beth bynnag. A wedyn oedd y potio ar rhywigion pint yr un, ond eto maen nhw'n angen reidiol yr un, achos maen nhw'n dal y ffram ynghyd tra ydych chi wrth i marcio, cymysur, a pan ydych chi'n weldio darn o bren yn un pen, ydych chi'n misio'r pren ar y pen arall cael ei nocio oddi ar yr uniad yn edrych, ydych chi'n eisiau cadw bob dim yn ei le. Ia, oedd y morthwylion yma, rhyw 40 pint, oedd byd yn ei lluol o ddrud o styried y defnydd maen nhw wedi gael a'r wers am ni pan ydych chi yn prynu unrhyw fath offer i'r cartra neu be bynnag, prynwch gorau fedrwch chi gael am beth ydych chi'n gallu fforddio de. Achos brynwch chi'r hen bethau'r had yma. Mae'r maduron yn llosgi allan mewn dim o dro 2-3 dwll yn wal yn o ddau ddim ynddo. A mae hynna, fo gost amgylcheddol, da i ddim a dweud gwir, ynddo. Wyddwch chi, mae power tool ar gyfartaledd, ond yn cael ei ddefnyddio am 5 munud yn ei fywyd. A dwi'n meddwl fod dipyn o hynna oherwydd yr holl tŵl siad yma sydd ar y farchnad sydd yn llosgi allan a mae pawb jyst yn ei prynu'r mwyn ei prynu. Wel, bydd solwch a defnyddiwch ynde, dyna dwi'n meddwl di'r atab o bob dim y fyd. Ia, ond i adael i fanna am y tro de, mae'n fendigedig o ddiwrnod. Mae gwyl canol dre yn Nghaerfyrddin heddiw, a mae'n heidlu lawr y fanna am y dydd yn joio. Dwi'n joio fan hyn, dwi'n cael llonydd. Ond ia, na i orffen. Yma chi, yng nghymdogion ni, fan hyn. Sydych chi ddefaid? A mae'n ddiwrnod bendigedig yma yn Sir Gaerfyrddin. Ia, mi fydd gweithio yn y safle yma, a bydd hi nefoedd ar y ddeiar, mynd i arni. Mae'n gweithio mewn rhyw dŵr o swyddfeydd ar un adag, swn i'n newid hyn i fynd yn ôl i'r dyddiau hynny o gwbl ynde. Ond ia, am y tro, bob wyl chi, os oes gennych unrhyw gwestiwn, groeso chi daro e-bost i mi, neu taro neges drwy Instagram, Facebook, be bynnag ynde. Ia, gyda llaw dwi heb gael yn halu gan unrhyw un ar y cwmni yma ar gyfer i sôn amdanynt, felly peirianna dwi wedi brynu a pres fy hun ydyn nhw gyd. Oce, bob wyl an, tara!